Ka a mi ni a ni tooi zaŋ foon ŋɔ n-niŋ calls ka sim card ka di puuni? Eeh, foon ŋɔ niŋdi lala. Feature dibaata shɛŋa be foon ŋɔ puuni ka m bɔri ni zuŋɔ ti di di fiila. Bee ka a yi mali foon ŋɔ ka di tu ni a mi di yɛla. A mi pun mi di yɛla, a maraaba. A ni tooi zaŋ foon ŋɔ n-niŋ calls ka di pala sim card yan bela di puuni. Di yuusirila binshɛɣu ti ni booni free link la. Di be foon ŋɔ puuni ka be other phone shɛli ni a ni tooi connect n-niŋ calls ka di pala a yɛn yuusila sim card. Kaman Tecno Spark series maa a ni tooi yuusi li n-connect ka niŋ calls. Di yuusirila bluetooth so yi be yili yiŋga ni a ni tooi call so from du shɛli ni ka a mini o di fiila bee so yi be sambani ni i ni tooi di fiila bee yi be office yiŋga ni ka yi dii bi gɔɣiri taba i ni tooi connect n-chatiri voice note ka sendiri message nim tiri taba through free link maa. N yi phone ŋɔ nyɛla phone nima ayi n be phone yinga ni so means di usira dual system ka yi kpe privacy a nya dual system ka a yi set li naagi di yɛn malila two password a yi ŋmɛ password shɛli kam niŋ di yɛn yoola di system n tili ka a ni tooi use separate systems for a tuma mini a private life. Phone ŋɔ tom lahi malila instant transfer ka di niŋ fast n nyaŋ Xender, Bluetooth ni din pahi pahi. A ni tooi transfer contacts, images, videos, music, apps. Apps maa n-tooi niŋ interested kaman a yi zaŋ Spark Slim ŋɔ ni a transfer apps from to eh, Spark 40 series maa shɛli puuni. A bee lahi neediri ni a install li manual, di pun yɛn install mi a ku transfer li naagi di maŋmaŋ yɛn install li automatic. Di bi lahi tu ni n yɛl a ni a chaŋ ti da phone ŋɔ, di tu ni nyin maŋmaŋ mali li. A mi la, nyin m-bɔri Adamu maa video ŋɔ sɔŋ nyin kpaŋ maa ka a like, ka share, ka comment, ka repost din yɛn chɛ a di paagi ban gba nya ka gba nya m-pahi.